Some girls no dey wan fall enter that trap, so some dey prepare themselves come. I dey tell guys say the most dangerous set of girls na the ones wey dey do jazz. I know girl for this Lagos wey dey do jazz. The jazz wey that girl dey do is called lao, lick and obey. If she lick you, anything she tell you for that ear, you dey obey. Lao. Dey lick, dey obey. My guy look say this fine girl with this body, how she want to enter bush? I say, see you. Who tell you say dem dey go bush? Wey be say these days native doctors don get computer, get laptop, everything. Dey use Wi-Fi. The girls no dey enter bush. Dem go just call with FaceTime or Skype. Babalawo, the picture of the man I'm targeting. See the man go do the thing, pru, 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 say your lao is ready, fire down. I don dey with Timaya for club wey dem lick Timaya ear. Timaya start to, e craze. Baby champagne. Him wey sing Shake Up Your Bum Bum, he come dey shake his shoulder. Say, barman, champagne, quick. The girl open office for her head. Timaya start to buy for 1 week. 1 week till that her portion of lao finish. Come free am, come come say na me she wan lao. The girl dey lick me, I no dey obey. Lick my ear, baby champagne. I say drink water. We go out, go shop. She see Fendi bag, Fendi bag, 5,000 US dollars. She say, oh baby, I like it. Can I keep it? I say yes, keep it back on the shelf. Keep it there. Only she cry, go back, go meet native doctor. Say, man, the lao is not working. Call am for Skype. Look at his picture. I've lao him. Lao his ear that you say I should lao. Lao his eye. Lao his neck. Lao his chest. Lao his stomach. Even places I don't like to lao, I lao it. And it did not work. Native doctor come do the jazz, do am mix. Check. Say, madam, the jazz dey work. Na money e no get.